A'an li Jesus aj Nazaret, chankeb'. K'aru xe'xk'ul? Xe'sutq'i chirix ut xe't'ane'. Eh? Xpatz' wi' chireb', Ani nekesik'? A'an li Jesus aj Nazaret. Laa'inin wahi'kin, chan, moko xmuq ta rib'. Chanchan naq a'an ajwi' xe'xb'aanu li qakomon li yooko chaq chixtzolb'al, pe'yaal? Kama' xinye eere naq tk'ulunq raj anaqwan, tpatz'e'q raj junaq ma aj directiv, ma misioneer, a'an ink'a' nanaw. Ma wank a'in, cha'qeb'. Maajun tana tchaq'o'q naq tink'oxla. Maajun, moko tqaj ta kamk k'a'. A' wi' chik li aatin kama' xinye ak xik naqab'aanu chiqix. Moko chiqu ta nokooxik, pe'yaal? Hehe'. Yab'an anaqwan laa'o li wi'ko, kama' xinye jun xamaan ok qe, kanaaq sa' qach'ool a'in. Chank ru tqakol qib' chiru li xra'lehom li ink'a' us? K'aru tqab'aanu chiru? Tijok, xpatz'b'al li qatenq'ankil re li Qaawa' Jesus re naq tooruuq xq'axb'al ru li tchalq sa' qab'een. Yaal. B'ar tab'i' chi toopatz'oq? Ka'ajwi' aran. Wi re li wechkab'al, re linkomon tinye, k'aru tye we? Kuy xnumsinkil, ma chaq we? K'a'? Ma ak nakakuy a'an? Ma maji' nakapatz'? Ma maji' nakak'e reeqaj? Chaq qe, hi, ma qatenq'ankil yo? K'a'? Jo'kan naq ninye naq b'ar tooxik, ka'ajwi' rik'in li Qaawa' Jesus tooxik. Xb'aan naq a'an tooxtenq'a, tooril, pe'yaal moko tye ta qe naq kanab' a'an k'aru aj e yookat moko chan ta qe. Wi xkoho rik'in li qakomon xye qe, a ma yal yakakuy wi' a'an, ma toj maa nankanab' laa'in, ma toj maa nanpatz' laa'in. A'an tz'aqal tz'aqal li wank sa' qach'ool xb'aanunkil a'in. A'an a'an li nokoot'il wi' laa'o naq maak'a' qakuyum arin chiqu chiqib'il qib', pe'yaal. A'an ch'a'aj chanko, pero moko ch'a'aj ta naq wi tootijoq, wi tqapatz' li qana'leb' re li Qaawa' Jesus, a'an toorochb'eeni chi xnumsinkil chixjunil li tqataw arin sa' ruuchich'och'. Hehe'. Ink'a' nanaw ajwi' li qech aj k'anjelil. Ma saheb' chaq xch'ool, ma neke'aj ru li jun chi ch'uut, mare war neke'xb'aanu pe'yaal. Hehe'. Li xka li ch'uut, pero tz'aqal chik neke'aj naq nawil. Hehe'. Chi moko neke'war ta, ma xexwar ink'a', ma xextitz' ink'a', pero ma jo'kan ta ink'a' nanaw. Hehe'. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere laa'o li b'eleeb' chi ch'uut wan arin, sahil ch'oolejil cho'q eere, cho'q qe chiqajunilo li wanko arin, pero nawil naq maak'a'o chiqajunilo, wi wanko raj, mare wan raj wan chi xaqxo naq nink'oxla. Hehe'. Mare wan raj. Hehe'. Jarub' li xkaay ch'uut wan, wilaq.